Assalamualaikum kawan-kawan, kali ini saya membeli relay 12 volt 80 ampere. Saya beli sebanyak 3, mereknya ini Sinigawa ya. Dan ini adalah relay 4 kaki. Harganya murah meriah kawan-kawan, di bawah 10.000. Kawan-kawan bisa cek di keranjang orange atau di deskripsi video ini. Link pembelian ada di sana. Ada potongan harga dan juga gratis ongkir. Saya sengaja beli 3 untuk jaga-jaga apabila ada relay yang mati. Dan yang sebelumnya memang sudah lama usianya, di atas 2 tahun kawan-kawan. Ini adalah relay yang lama, yang sudah rusak dan sekarang sudah diganti dengan relay yang baru. Jadi proses pemasangannya tinggal mencontoh saja dari relay yang lama. Sekarang kita coba. Hidup. Mantap. Mantap berfungsi ya. Mantap. Link pembelian ada di keranjang orange atau di deskripsi video ini.